Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz bugun qayradan Una bozordamiz. Bugun kunga jekşembe 9-dekabr. Devu Matiz 98-yil. Бағасы 120 ming so'm. Жашыл түсті механика коробка, пробег 241 ming kilometr. 21.07 2004-yilgi. Бағасы 80 ming so'm. Volkswagen Passat Charan. Volkswagen Charan 97-yil ekan, бағасы 180 ming ekan. Mexanika korobka, бағасы 3, probegi kechirasizlar, probeg 341 ming kilometr. Жиырма бир нөл алты 2002-yilgi свежий перегон, бағасы 130 ming so'm. Урматтуу биздин подписчиктер, мына ушул бүгүнкү күнгө базарга келген унаалардын саны өтө аз. Колубуздан келгенче аракет кылып тарттык, сиздерге бааларын билдирдик. Бүгүн 9-декабрга карата болгон базардын абалы ушул достор. Сак саламатта туруңуздар, кайрадан каналыбызда аркылуу жолугушканга чейин аман болуңуздар.